Ah, tu iyo dak salah, tu iyo kafir kuno nah. Iya, iya. Karano mensyirikatkan Tuhan. La daula syarikallah. Itu nan dinamokan tasawuf. Ha, contohnyo ciek. Mungkin dak sadoalah kito ceriton, cuma ciek lu. Iya, iya. Ah, contoh, iyo lai ado lautan dalam diri, dalam tubuah, ado. Ah, bukti ah. Ma nan banyak awak makan garam jo makan gulo? Banyak makan gulo. Banyak makan gulo, kadang-kadang ampek kali sahari minum kopi, gai, tigo kali sahari minum kopi. Garam sacacah basamo lo mamakan ah. Iya, iya, iya. Tapi tolong jilek paluah nan kalua dari badan awak masiang-masiang, lai ado nan manih. Iya. Kok lah manih kalua lah urang sakik, nah, tu panyakik diabetes namo kecek urang kini. Iya. Urang panyakik gulo lah nyeri, lah samuak lalok. Nah, itu bukti tando lauik tan ado. Asim. Manih masuak asimnyo kalua. Ah, manih masuak asim kalua, paik masuak asim kalua. Ha. Asam masuak asimnyo kalua, ah, tu tandonyo lautan punyo. Kalau seandainyo bisa memanfaatkan lautan itu dengan sempurna, nyo sisiah buruaknyo nan elok. Buruaknyo campakan kalua, nan eloknyo kanduang di dalam ah. Itu kok lai tahu mampagunoan lautan nan ado tadi tu. Iya, iya, iya. Ha. Iko baru stek banyak deh, den kanai utang. Dah. Pai ka rumah sano, ruponyo agiah stek. Saketek nyo agiah, nyo awak lah marang lah. Ha, nyo agiah agak sapinggan dimakan ka dalamnyo tu. Kok nan buruak nak tabuang, nan elok tapakai dalam itu lauik tanah. Dak ado doh, kalau lauik dak manganduang nan kumuah, bangkai dak nyo kanduang lah. Kok dak jo kalua bangkai dari dalam lauik, badai ari dia. Ha, tu cubo ampang alamari dak manarimo nyo bae badai sahari samalam, ha. Saca dia. Ha, tapi kini lah barasiah aman lah. Tanang lauik tan tu lai. Nah, itu beda antaro tarekat jo tasawuf. Jadi, kalau nan tarekat manuju jalan kapado Allah. Ha, bajalan kapado Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Datang daripado Allah, kembali kapado Allah. Bacoa datang, situ kembali. Dari ma datang, kin kembali. Tantu jo ilmu, jo amalan. Jadi, ilmu kalau tidak diamalkan, dak dapek kembali dek nyo. Amalan kalau tidak jo ilmu, dak tantu jalan kembali. Alah, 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 tagak lo, Allahu Akbar. Ha, ulang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kubar dak jaleh lah. Kama ka diantaan. Iya. Ha. Alah, kadang-kadang ko dak elok tagelek, wakatu tu dak mananti dah. Tapi dak tantu nan diantaan kini. Ha, ko kurang tarekat. Karano jalan ko ampek. Syariat jalan, hakikat jalan, tarekat jalan, makrifat jalan. Jalan kaampek-ampek. Kalau ditinggaan ciek, gagal jalan nan tigo. Jadi, apa maksud jalan syariat tu? Nan jalan syariat, jalan anggoto, itu jalan nan kasa. Jalan tubuah. Iya. Ah, contoh awak ka sumbayang, bauduak awak. Sudah bauduak, tagak ka tampek sajadah, takabia awak. Itu syariat. Iya. Nan hakikat, Allahu Akbar. Mangaku bahaso Allah besar, dak ado lain. Dak ado kana lain. Hilang ni timbul kira. Ah, itu alun lai. Alun lai. Itu baru hakikat baru. Ni niat sempurna dengan Tuhan. Ha, sudah itu baru jalan tarekat. Jalan tarekat ko jalan nyawa. Mendekatkan diri dengan Tuhan, li zikrullah. Sempurnakan diri. Allahu Akbar. Ilang dunia timbul akhirat, badiri diri sendiri jo Tuhan awak bakato, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Iyo bulek kan. Baru tu nan dikatokan tarekat baru. Jalan kapado Allah. Nan dikatokan makrifat, ah, ko payah mancari. Baa kok payah mancari ah? Menyatukan diri dengan Tuhan. Seperti lukah dalam aia. Aia dalam lukah, lukah dalam aia, itu kiro-kiro. Iya, iya, iya. Nah, tu nan makrifat. Iya. Tu nan dikatokan sampurna tarekat. Itu nan mambawa makrifat tu tarekat. Tu yang dikatokan jalan kepada Allah. Jadi, kok ado urang mangecek nan sasek nan dakek itu tu, ha, mungkin urang nan mangecek tu nan lah sasek. Iya, iya. Dan sobek ado ajaran tarekat sebagian. Ado yang mangatokan sumbayang ko indak paralu doh, cukuik wak mangana sajo. Ah, di sinilah kanai, jadi itu nan marusak urang tarekat. Itu nan marusak, banyak nan marusak. Partamo, kaji dak sampai, kaduo, baraja tangguang. Iya. Tapi dek nak maangkek talua, nak jadi guru, nak jadi angku labai, nak banyak anak murid. Iya. Akhirnyo dak duduak bola lah. Kasudahan bacari di banda tu, nah lah dah. Eh, baiklah lah, ba mak, bako tibo panah kang. Sampai jang ke mangana. Iya. Ah, sahinggo nyo pikian surang. Yang boleh kang pikirkan olehmu zat sifat aku gitu. Jangan sekali-kali kamu memikirkan zat aku. Jadi sifat baliau nan dipikian, sifat baliau manjadikan bumi dan langik Allah, manjadikan surga naraka Allah, manjadikan manusia makhluk nan ado di muka bumi Allah, akan kembali kepada Allah. Ah, itu nan buliah dipikiannyo. Jadi siapa tu nan lah, tu jan dipikian. Iya, iya. Itu nan ka mambawa gilo, itu nan mambawa tea. Iya. Jadi, sahinggo ado batasannyo. Yang pikialah zat sifat baliau, tapi sakali-kali jangan mamikirkan zat baliau. Ah, jadi itu pendekatan tadi tu. Jadi, yang nan dikatokan makrifat, itulah seperti lukah dalam aia. Itu contoh. Jadi, kalau bisuak, kalau ado dibawa ciek lukah, pai ka batang aia atau pai ka dalam tabek, masuak lukah tu ka dalam aia. Dicaliak jo mato kapalo sinan, dipikian lukah nan dalam aia kini ko, atau aia dalam lukah. Ha. Tanyo sorang, jawek sorang. Kalau lukah nan di dalam kini ko, di dalam baliak. Kalau aia nan dalam lukah, di lua lukah baraia lah. Iya. Kalau lukah nan di dalam aia, oh, di dalam lukah baraia lah. Iya. Jadi, berarti jawek sorang, tanyo sorang. Nah, itulah kiro-kiro antaro diri dengan Tuhan. Itu nan dikatokan makrifat. Nah, tapi dak sekadar murah, dak semurah manyabuik untuk mencapai itu tu lah. Tuah dak bisa diajan lah, pokok jan kalua lah putiak cirik deh. Kan kadang-kadang dek majan tuah putiak cirik kalua deh. Alun kurang kalua lah, kalua. Jadi, apo keuntungan atau manfaat awak dengan menguasai ilmu tarikat tu? Syariat, kalau syariat itu jalan syariat, nan dikatokan jalan syariat itu ilmu dari fikih. Aturan atau hukum hidup nan ado dibawa di muka bumi ko. Ya, sasuai jo perintah-perintah Nabi, sunah-sunah Nabi, yang perintah Al-Quran, Tuhan di dalam Al-Quran. Ya. Itu syariat di kito. Syariat jalan tubuah tadi. Partamo sakali, pelajari Al-Quran. Iyo, datang kito ka urang nan pandai itu mampalajari Al-Quran. Itu syariat. Hakikat, amalkanlah ilmu Al-Quran itu. Ha. Iya. Nan dikatokan tarekat, kama tujuan ayat ko, dari ma datang, apo penyebab ayat ko turun. Ado sababun nuzul namonyo. Dari ma, ko penyebab ko ayat ko turun, nan kok diturunkan Nabi. Indak sambarang se tu. Indak turun se sakali, baru bisuak diturunkan sakian ayat, kini turun sakian ayat, bisuak turun sakian ayat, ndak baitu doh. Ada kesulitan Nabi, baru tibo petunjuk. Ada kesulitan lah umat batanyo kapado Nabi, Nabi belum manjawab sabalum datang petunjuk. Beda jo ang ini, ang batanyo kini ko den jawek, karano den lah batanyo dulu kapado guru. Nah, kalau Nabi indak, tibo tanyo dulu, nangko tibo panjawab dari Tuhan. Tu ni nanti. Jadi itulah bedanyo tadi. Dia ado beda. Jadi antaro tapai jo tupai itu uruih nan saketeknyo tu, tapi nan icio banyak. Iya. Kalau nan tapai tu batungkuh nah lah, kalau nan tupai balompek ah. Iya. Nah, jadi satu, namo barisnyo bedanyo, itulah beda maksud. Apo lai pangajian? Ah, ko den dari kaji tarikek nah, den ambiak ah. Halo, alih 30 ah. Itu bukan urang, bukan tarikat ya, itu undang tarikat. Undang tarikat. Jadi, apo ko ilmu tarikat ko diturunkan ke seluruh, untuk seluruh umat manusia dek Nabi Muhammad? Setiap ilmu yang diterima oleh Nabi itu untuk manusia seluruhnya. Maksudnyo mereka gak? Sebab ado sebagian ulama, kadang ado yang mangecek kan, ambo tidak menguasai ilmu tarikat. Iya, kalau nyo dak baraja, wajar saja dah. Ang kan urang tukang, lah. Iya. Ha, tapi alun tantu ang bisa mambuek lamari dah. Iya, iya. Mambuek rumah sagadang itu, samegah tu bisa lah, tapi mambuek lamari nan kaciak alun tantu ang ka bisa dah. Karano alun ang kuasai. Nyo kan lah dikuasai ilmu, ha, itu baru awak mangarati. Cuma kadang-kadang alun manguasai doh, urang lah disalahan kan, ko nan jadi rusak. Iya. Ha, alun tantu dek awak lo, urang lah disalahan. Iya. Ha, lah diukua lo, lah diponis lo sakali ni, ang bid'ah. Ha, dak dikarajoan Nabi doh. Iya. Ha, kan itu. Kadang bukan ndak masuk aka, cuman aka ndak sampai ke ni. Nah, bukan ndak masuk aka doh, cuma alun sampai di aka lai. Iya. Alun sampai aka awak kin. Ha, cubo cari. Baru caliak kebenarannyo. Kecek nah, urang ahli sufi, baca olehmu Al-Quran itu dengan sempurna. Apa penyempurnaannyo? Sempurnakan qiraat ah, sempurnakan, namo ko, tajwid ah, sempurnakan makhraj ah, sampai keluarnyo, kan gitu. Ha. Lah bararti hasil dari itu, tolong tafsirkan Al-Quran itu. A nan tafsir, alih bahaso jo bahaso awak nan mangarati. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu adalah dialih. Dan kemudian terjemahkan olehmu Al-Quran itu. Ha, ko dak samo nan tafsir terjemah lo kini, bisa sabuah sajo. Ha, langik jo langik-langik samo tinggi se dalam ininyo. Kalau nan langik lah paliang tinggi, nan dak ado di ateh tu lai dulu. Tapi kalau langik-langik, ah, randah lah, randah daripado mato. Tak paralu ni gadah mancaliak tu. Jadi jan sabuah tu, langik-langik jo langik. Nyo tirai langik-langik, nyo dak caliak kan. Tu tirai lah. Iya, iya. Ha, itu. Jadi kalau nan langik dak ado lah, yang paling tinggi nah. Ni nah, liek, jauah ka ni nah, liek lah, ha, itu, lah tibo di langik nah. Itu alun tahu lah langik nan katujuah tu. Cuma pamandangan mato talok sahinggo nan ijau tu batunyo. Ha. Dak ado talok dek mato kateh lah ijau tu nampak lah ciek tu ado kateh. Tapi nak tahu salangik tingga, acu caliak dalam kalam. Caliak wakatu ari dak bakabuik, acu caliak kateh nampak bintang. Apokoh di nan ijau nampak siang tadi bintang lo? Ah, itu bukti ah. Jadi, kan ado urang yang menguasai ilmu tarikat ko dengan matangnyo mengamalkan ilmu tarikat ko, misalnyo kebal terhadap senjata tajam. Kan ado itu tak, kan? Atau bisa manyarang ari bagai. Macam-macam. Itu tu sabananyo bukan bisa. Iya. Dak ado yang bisa di manusia. Iya. Cuma ud'uni astajib lakum, minta olehmu nak den perkenan. Itu apabilonyo manusia itu maminta dengan sempurna dan ikhlas, sasuai jo nan tadi, Iya. syariat inyo mandoa, hakikatnyo pasang niat ka Tuhan, makrifat, beserta dengan Allah. Lah, ndak bisa. Kok jo kodarat Tuhan. Sia nan ngecek ndak bisa. Tapi kok bisa disombongan, apo bisa dikadinan, ndak doh. Iyo. Kok lai diagiah. Tak ado ndak bisa doh. Pi ang mintak ka si Jojieng, ka si Mambu Tungga, si Mambang Kuniang. Ah, tu iyo ndak salah, tu iyo kapia hukuman. Iyo, iyo. Karano mensyirikatkan Tuhan. La daula syarikalah.